makhosikazi mabini. Yabona ndikhana ukukubuza umbuzo mphulaphula Lizwe FM. Ndikhana ukubuza umbuzo ba ugqibele nini ukuncoma umuntu onentwentsha? Ugqibele nini ukuncoma umuntu onento noba intsanga oqala ukuyibona? Ugqibele nini ukuncoma umuntu wena mphulaphula? Ngoba namhlanje usuka endaweni yokunconywa ubona uba xa uThixo ekusikelela kulogama uzuza intsaba ngentsaba. Xa uThixo ekusikelela kulogama uzuza intsaba ngentsaba. Mphulaphula Lizwe FM, kodwa nje kunzima nokuqalela uzalana kunye nabo. uYosefu wenza impazamo yathi ncaba nentsikelelo kaThixo ebekwe phezu kwakhe wayixelela abakhulu bakhe konakala. Uba uThixo ukwenzele into ngasuku uyifihle akubuhlungu umphulaphuli ukufihla into enhle oyenzelwe nguThixo. Ungaphuma ucela uElizabeth uthi wenjenje uThixo ukundinceda kungcikive kwebe ndikulo. Kodwa namhlanje uba uThixo ukwenzele into udinga ukuzigcina intsaba nezihlobo zakho zingajoyini intsaba sukuzixelela, ngoba ubuhle obenzelwa nguThixo uyazicutha izihlobo mphulaphuli. Namhlanje sibhityelwe zizihlobo kangaka sancedwa nguThixo. Sasininzi ngokuya sesilala ngenyembezi. Akusihlangula uThixo sibambalwa.